Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә еиҟәшақәа имҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа раан илган фцырак ахымцабџьар, убасгьы аџьаԥҳаны. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа инхоз 1967 шықәса рзы ииз Ҷолариа Руслан Хәыта-иԥа иҟны илыргеит 10 патрони ахыҭра изцыз асистема Глок 17 аҵанакуа атапанча. Илгаз аҭҵаараан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аусзуҩцәа ишьақәдыргылеит атапанча 9,9-тәи акалибр шамоу, азауад аҿы ишҭыжьыз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, аџьаԥҳаны акәзар ишеибашьыгоу. Ари афакт азы хыхь зыӡбахә ҳәоу иганахьала, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ашьаус хацыркуп. Хықәкыла иуҳәозар, изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани раахәара, рымазаара, рлагаҩагаразы. Аусеилыргара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Макаров асистема иаҵанакуа 9,9-тәи акалибр змоу атапанчеи уи иагоу аџьаԥҳани ылган имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Алаҳаӡы ақыҭан. Ари абџьар идбалан Дәрыԥшь ақыҭан инхоз 1992 шықәса рзы ииз Гәымба Денис Даур-иԥа. Аусмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа иаҵанакуа Пицунда ақалақь ашьаусԥшаара аҟәша аоперативтә еилазаареи ацу амилициеи русзуҩцәа. Аекспертцәа шьақәдыргылеит илгаз атапанча асигналтә аҟынтә аибашьыгатә шалхыз, иара атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Атәылауаҩ Гәымба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ашьаус хацыркуп, иара ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп. Изакәанымкәа ахымцабџьар аахәара, амазаара, аныҟәгара иаҵанакуа ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп Гагра ақалақь аҟны инхо Сиҷинаа Гәырам Иура-иԥа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан илыргеит асистема ТТ иаҵанакуа атапанча аџьаԥҳаны зцыз. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Атәылауаҩ Сиҷинаа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аа-патронак зцыз асистема Макаров иаҵанакуа атапанча ылган Аҟәа инхо 2000 шықәса рзы ииз Ҷолариа Сандро Беслан-иԥа иҿы. Иара даанкылан Аҟәа аџьармыкьа хадаҟны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Имҩаԥгаз аҭҵаарақәа аадырԥшит илгаз атапанча хымцабџьарны ишыҟаҵаз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго, уи иацыз аџьаԥҳаны акәзар ишеибашьыго. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани амазаара, аахәара, аныҟәгаразы иаанкылоу атәылауаҩ иганахьала ашьаус хацыркуп. Сандро Ҷолариа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа инхо 1974 шықәса рзы ииз Цкуиа Адгәыр Сардион-иԥа хаҭала иеимдараан идбалан аҳәаа аныртә иҭыжьыз аџьаԥҳаны зцыз атапанча. Атәылауаҩ Цкуиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ашьаус хацыркуп, иара ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп. Аоперативтә информациа нарыгӡеит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Иаарԥшуп даҽа цәгьоуракгьы. Уи ацәгьоура мҩаԥган изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны иныҟәыргоз ахымцабџьар ала, ацәгьоура аҭыԥ аҟны илган иҭырҟьаз ахқәа. Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан инхо 1993 шықәса рзы ииз Анҭелаа Инал Владимир-иԥа иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 207-тәи, актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷқәа рыла ашьаус хацыркуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ ауаажәларратә ҭыԥ аҟны иҟазаараан Аҟәа Ешба ихьӡ зху амҩаду аҟны игылоу аҩны ихагыла аҟны изакәанымкәа имаз автомат Калашников 5,55-тәи акалибр ала ажәҩанахь дхысит. Атәылауаҩ Анҭелаа иаанкыларазы аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәшеи Аҟәа араион амилициа аҟәшеи русзуҩцәа. Ахымцабџьари аџьаԥҳани ылгоуп, иара убасгьы ишьақәыргылоуп ацәгьоура аан иаанкылаз арҩашьыгатә маҭәашьаргьы идкыланы дшыҟаз. Аусеилыргара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аҟәа ақалақь ӡбарҭа-ӡбамҭала Инал Анҭелаа ахьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп.